Mikrofon Super Mic, prezydent Grant, 10 watów. Tu jest troszkę echa w tej chwili. Raz, 2, 3, 4, 5. Teraz zdejmuję echo. Raz, 2, 3, 4, 5 bez echa. Zaraz... No już wycięło końcówkę, ale było wszystko. Dobra, dawaj drugi mikrofon. Teraz jest mikrofon CR577. Tutaj ustawienia są z tyłu, zaraz podam. Głośność 4 jest tutaj, a barwa tonu 2. No echa nie ma, także tak musi zostać. Zaraz zmieniam mikrofon. Okej. Teraz jest KPO 452 z lekkim echem. Raz, 2, 3, 4, 5. Teraz echo zdejmę. Raz, 2, 3, 4, 5. To wszystko.